Kommuneqarfik Sermersooq KANUKOKA-mi ilaasortaaginnassanersoq aqagu aalajangiiffigineqassaaq. Isumaqarpunga qulaajaaffigeqqaartariaqarai suut sunniutigisinnaanerai taamatut aniniarnermi. Ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kommuneqarfik Sermersuup KANUKOKA-mit aniniarnera nunamut namminermut naalakkersuisup eqqarsarnartoqartippaa. KANUKOKA-mit aninissaq IA-mit siunnersuutigineqarpoq. Kommunalbestyrelsip aqagu aalajangiiffigissavaa. Kommuneqarfik Sermersooq KANUKOKA-lu ima qanitsigigaluarlutik imminnut ungaseqaat. Pisariaqartissimagutsigu oqallisigineqarnissaa taamatut ukiuni kingullerni KANUKOKA ingerlanera taamaattumik uunga oqaluuterisassanngortillugu nassiunneqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuup KANUKOKA-mit aninissaa Inuit Ataqatigiit Demokraatillu siunniuppaat. Isumaqarami KANUKOKA naligiissaarineq pillugu isumaqatiginninniarnerni tapersersuinngippallaartoq. Kommunilu anippat ukiumut 4 million koruunit sinnerlugit sipaarneqarsinnaasut siunnersuuteqartunit iluatigineqarput. Aningaasallu atuarfeqarfinnut kulturimullu atorneqarnissaat orniginartinneqarnerusoq Inuit Ataqatigiit Demokraatit tapersersuisoralugit siunnerfeqarput. Aqagu taakkua nipitalimmik annissorumaarpagut, maannakkut aallartumik suli oqaluuserinnginnatsigu pissusissamisoortussorimaaq aqagu aatsaat tusagassiortunut apersorneqarutta annissallugu. Kommuneqarfik Sermersuup KANUKOKA-miit aniniarnera pillugu KANUKOKA-p siulittaasua Martha Abelsen oqaaseqartinniarsimagaluarparput. Ullorli naallugu Kommuneqarfik Sermersuumi ataatsimiimmat oqaaseqartissinnaasimanngilarput. Kommunalbestyrelsimi partiit oqaaseqartartui tamarmik aalajangertinnatik aamma Qanoruumut oqaaseqarumanngillat. Taakkuli aalajangertinnatik qulaajaqqaartariaqaraluartut nunamut namminermut naalakkersuisoq oqarpoq. Isumaqarpunga qulaajaaffigeqqaartariaqarai suut sunniutigisinnaanerai taamatut aniniarnermini. Aalajangiussassarlu imaannaanngitsoq kommunalbestyrelsimiit aqagu oqaluuserineqartussanngorpoq. Isumaqarpunga imaannaanngitsorujussuusoq taanna Kommuneqarfik Sermersuup nunatsinni kommunit kattuffianniit aniniarnera soorunami kommunip imaluunniit kommunalbestyrelsimi ilaasortat namminneq aalajangigassarivaat. Kommunalbestyrelsi aqagu nalunaaqutaq marlunniit ataatsimiissaaq. Aningaasaqarnermut tunngasumut aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit ukioq manna nunatta ukiut siuliinut sanilliullugu aningaasarsiornikkut kinguariartornera aammaarlutik sakkortuumik uparuarpaat. Kinguariartornermut pissutaatinneqarput aalisarnerut ataatsimut isigalugu kinguariartornera, aatsitassarsiornerit ikilinerit kiisalu takornariat ikiliartuinnarneri. Pisortat isumaginninnikkut aningaasartuutaasa aaqqissuusseqqinneqarnissaat tunngasoq siunnersuisoqatigiit isumalluarfigisatuaasa ilagaat. Erseqqissaatigineqarlunilu isertitassanik nutaanik nassaarnissaq pisariaqarluinnartoq. Aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit ukioq manna nalunaarutertik ualeq manna saqqummiukkamikku isornartorsiuipput. Tassami imaattoq naqissuserlugu oqariartuutigivaat tassaavoq aningaasartuutit nakkutigiuarnissaat. Kisiannili illuatungaani aamma iluarsaasseqqinnerit, iluarsartuusseqqinnerit taakku reforminik taaneqartartut ila. Ilisimatinneqarpugut ukiaq manna siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiutillit immikkut Inatsisartuni sammineqartussaasut. Qularnanngitsumillu tassani ila aningaasartuutit qanoq aamma millisarneqarsinnaanerat eqqartuinermik tassani kinguneqartussaassooq. Illuatungaani aamma ilisimatinneqarpugut upernaaru aappaagu, aammalu ukiukkut aappaagu, aamma eqqartuiffissanik nutaanik allanik reforminik taaneqartunik ila sammisaqartoqaqqittussaasoq. Taakkua ataatsimik isigalugit tassaapput iluarsaasseqqinnermut tunngasut. Taakkualu ila kinguneqarsinnaapput aningaasartuutit millineranit kisiannili aamma pinngitsoornatik isertitanit nutaanik ila nassaartussaassuugut, nunatta aningaasarsiornermigut patajaatsumik ingerlaqqissaaq. Aalisakkat suugaluartulluunniit akitsuuserneqartalernissaat Naalakkersuisut aappaagumut aningaasanut inatsisissatut siunnersuutiminni siunnersuipput. suleqatigiissitarlugu aalisakkanik akitsuusersuilernissamut qulaajaasussaq aalisarnermut inuussutissarsiuteqartut kattuffiinnik suleqateqarluni aallartippoq. Aalisakkat nunatta karsianut isertitsissutaasarnerat Naalakkersuisunit annertusarniarneqarpoq. Una, taava uuminnga. Aalisakkallu suut akitsuuserneqassanersut pisuussutinik uumassusilinnik atuineq pillugu akitsuusersuisalernissamut suleqatigiissitami qulaajarneqassapput. Tassa uani akitsuusersuinermi periutsit aalisakkat suut taavalu aalisarnermi sorlermi akitsuusersuisoqarsinnaanissaa pineqarpoq. Suliarlumi taanna atorfilittanik oktobarimi ukioq kingullerli ulapputigineqalerpoq. Tassa siornali oktobarip ingerlalerneranili suleqatigiissitaliaq atorfilittat aningaasaqarnermut nunamut namminermut akileraartarnermut aqutsisoqarfiup taavalu aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu pisortaqarfiup akornanni pilersinneqarnikuuvoq. Aalisakkanik akitsuusersuisalernissamik suleqatigiissitami KNAPK peqataatinneqarsimannginnera aalisartut piniartullu kattuffianniit septembarip aallartilaarnerani sakkortuumik isornartorsiorneqarpoq. Septembarimilu kattuffiit aalisarnermik suliaqartut suleqatigiissitaliami ataatsimeeqatigineqaqqaarput. Tassa taakku aatsaat septembarip 8-ani aggersarneqarnikuupput, inuussutissarsiuteqartut kattuffiillu taavalu pinngortitaleriffik suleqatigiissitap sulinissamini toqqammavissaa massakkut tusarniaassutigaagut. Taava taakku toqqammavigalugit paaseqatigiissutigereerutsigit suut qulaajaanermi sammineqassanersut itinerusumik piffissami aggersumi oqaaseqarsinnaalissuugut. Inuussutissarsiornermilli suliaqartut kattuffiisa suleqatigiissitami annertusakkamik suleqatigineqarnissaat siunniunneqarpoq. Tassani suleqatigiissitami annertusakkamik aatsaat akuutinneqalertussaapput, naatsorsuutigaralu sapaatip akunnerini tulliuttuni iluamik avataaninngaanneersuni suleqateqarneq taanna aallartissasoq. Aalisartut piniartut savaatillillu imminut sulisuminnullu sulitillutik ajoqusarnermut sillimmasiinissaminnik soqutiginnilluarput. Sulitilluni ajoqusarnerit pillugit sullissivik soqutigisaqaqatigiillu allat Kujataani paasititsiniarlutik angalaqqammersut taama inerniliipput. Taakku inuussutissarsiutaat nunatsinni ulorianarnerpaat ilagaat, taamaammat sillimmasarnissaat pingaaruteqarpoq, sullissiviup pisortaata Christine Nordby Rachlitzip oqaatigaa. Puigortunngornermi eqqugaasut piffissami aggersumi amerliartornissaat naatsorsuutigineqarpoq. Ilulissani puigortunik sullissisussat pikkorissorneqarmata tamanna oqaatigineqarpoq. Inuk ataaseq puigortornermi eqqorneqartarpoq. Kisiannili nappaatip taassuma ilaqutariit tamaasa sunnertarpai. Ilaqutariit iluanni puigortunngornermik nalaatittoqartillugu inuuneq artornartorsiorfiusinnaasarpoq. Soorlu uanga anaanaga immaqa qasusoq terlinganiit kamaattoortarnikuuara taanna napparsimasoq serningalugu. Namminerlu oqarfigisinnaanagu. Nalaanneqartullu ikiliartunngillat. Misissuinerit kingulliit takutippaat nunatsinni inuit 200 missaanniittut nappaammik eqqorneqarsimasut. Amerliartuinnassapput. Taamaattumik suliniutit massakkut assigiinngitsorpassuit ingerlanneqalernikuupput. Soorlu maani Ilulissani. Imaat puigortunngortut immikkoortortaqarfissaanik. Imaat sanasoqarpoq. Napparsimasut amerliartuinnartillugit sulisussat pisariaqartinneqalissapput. Neriuppunga sulisut sulilertartut nutaat tamakkuninnga sullissisut amerliartorumaartut. Paasisattut aamma amerliartortussaapput taakku taamanna napparsimalertartut. Nappaammillu eqqorneqartumut qanigisaasut ikiorneqarnissaminnik aamma pisariaqartitsisarput. Taanna nappaat katsorsarneqarsinnaanngilaq. Aammalu ima ajorliartuinnartussaalluni taamaattumik kaammattuutigerusuppara arlaatigut taamannak napparsimalersimasumik ilaqutaqaraanni ikiortissarsiornissaq taavalu aamma annissuiffeqarnissaq oqaasinngortitsinissaq allanik avitseqateqarnissaq pingaaruteqarami. Ilulissaniinnaq puigortutut nappaatilittut nalunaarsorneqartut 38-upput. Greenland Express aallartinnerlioraluarluni angalaniartunut akikinnerusumik qinigassiivoq. Angallassinermili timmisartoq atorneqartoq taarserniarneqarmat timmisartuussineq sapaatip akunnerini pingasuni unitsinneqarallarpoq. Timmisartortitseqatigiiffiulli oqallisigineqaqisup ingerlallualernissaa Kalaallit Danmarkimi najugaqartut ilaannit kissaatigineqarpoq. Ukiut arfineq-marluk matuma siorna Qaqortumiit Aalborgimut nuusimasoq Greenland Expresseqanngitsuuppat ilaqutaminut Qaqortumiittunut tikeraarsimanavianngikkaluarpoq. Siullermik akissaqanngisaannarnikuullunga ukiut arfineq-marlunngorpakka taava maannakkut periarfissinneqartutut iluatsippoq. Aalborg, København, Island. Air Greenlandimummi ilaalluni Danmarkimukarniaraanni imaluunniit Danmarkimiit nunatsinnukarniaraanni bilitsi inuppassuit akissaqarfigineq ajorpaat. Siumut utimullu 8.000, 10.000, 12.000 til nalaaniittarami. Taava meeqqakka marluk nassassagakkit aqagu 20.000 tungaanut usariaqassalluni. Taava aqagu periarfissaqaavinnani. Greenland Expressimullu bilitsi siumut utimullu 3.750 kroniusoq kujataamiut atorluarpaat. Akikinnerinermi taava periarfissinneqartutut misigigama. Massakkullu Greenland Expressip nunatta Danmarkillu akornanni angalatsitsinera unitsinneqarallarpoq. Timmisartoq massakkut atorneqartoq Fokker 100 sila pissutaalluni angalanissamik unitsissaqattaarmat Airbusimik taarserniarneqartoq timmisartortitseqatigiiffimmik aallartitsisoq Gert Brask ippassaq Qanoruumut oqarpoq. Neriuutigeqaara ingerlaannarnissaa tamatta periarfissaqarniassagatta inippakulu ammaassiffigissagamik nunatsinnut aqagu tikeraarsinnaanissaanik. Greenland Expressip sapaatip akunnerani kingullermi aallartittumik angalanissanik unitsitsigallarnera ilaasussaagaluanut 100-nut missaanniittunut eqquivoq. Tupannartorujussuuvoq kalaaliulluni. Nipilersoqatigiit sumikkut pillugit piviusumik tunngavilimmik filmiliaq Mumisitsanerup nipaa illoqarfinni assigiinngitsuni takutinneqaqattaassaaq. Septemberip 26-aniit oktoberip arfernata tungaanut Aasiaat, Qeqertarsuaq, Qasigiannguit, Uummannaq, Qaqortoq kiisalu Narsaq tikinneqassapput. Filmiliortullu oqaatigaat angalanerup nalaani illoqarfiit allat tikinneqarsinnaanerat periarfissaasoq. Filmi maannamut Nuummi, Sisimiuni Ilulissanilu takutinneqareerpoq. Inuusuttuaqqat ilinniarnissaanik tapersersorniarlugit aammalu meeqqat sumiginnagaasut ikiorniarlugit nuna tamakkerlugu katersuiniartoqalerpoq. Katersuunneqalersut ilaat atuartut angajulliit ilinniaqqinnissaannik suliniuteqartut pillugit paasiniaavugut. Aningaasanik katersuileruttorput. SMS-ikkut katersuiniarneq aallartereerpoq oktoberillu 10-ani nuna tamakkerlugu KNR TV-kkut aliikkusersuilluni katersuiniarneq toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Aningaasat isertinneqartut ilaat suliniummut sapiimmut tunniunneqassapput. Suliniummi sapiimmi piumassutsiminnik suleqataasut inuusuttuaqqanik kajumissaarisuupput. Tassani ammaassuiniarsarissaaq sapinngisartama. Meeqqat inuusuttuaqqat aggersartakkagut 10. klassiupput, atuarfimmi naammassilersut. Taava taakku aggersakkagut suliffeqarfinni alakkaatissaq periarfissuunerini atuarlutik naammassippata. Suut periarfissaanersut, atuarfissaasinnaanersut, suliffiusinnaanersut, paasitikkusukkatsigit uninngaannannginnissaa anguniarlugu. Aliikkusersuilluni katersuiniarnermi suliniaqatigiiffik Forening Grønlandske Børn, Kalaallit Meerartaat, Danmarkimiit aqunneqartoq allanik suleqateqarluni ukioq manna aaqqissuisuuvoq. Peqatigiiffik Kalaallit Meerartaat katersuiniarnerani aningaasat isertut sapiimmut taavalu takusinnaaviuk tassunga nakkassapput. Meeraq sumiginnagaq Takussutissartai tassani ersarissaarneqarput. Taavalu qanoq iliortoqarsinnaava. Siunnersuutit taakkua takuneqarsinnaapput. Suliniummi sapiimmi sulisut meeqqat atuarfiit qanimut suleqatigaat. Katersuiniarnermilu anguniarneqartut ilagaat suliniummi suleqataasut amerlineqarnissaat. Suliniut Sapiik Ilulissani, Nuummi Qaqortumilu ingerlanneqartarpoq. Illoqarfiit taakkua tamarmik immikkut marlunnik sulisoqarput. Siunissaq eqqarsaatigalugu uunga iluaqutaasinnaapput, soorlu sapiimmi assersuutigalugu marluinnaavugut sulisut. Taava amerlisinnaapput. Taavalu atuarfiit amerlanerit suleqatigilersinnaavagut. Massakkuugallartoq atuarfiit marluinnaat suleqatigivagut Iliuviammilu. Nipilersortartut Simon Lynge, Angu Motzfeldt, Joaka Lyberth allallu oktoberip 9-ani unnukkut Katuami toqqaannartumik aallakaatinneqartumik aliikkusersuissapput. Ilanngutassiaq kingulleq takoreeratsigu tamassa qilanaartuusiiffigilaassavarput. Unnuk manna Sisimiuni Qaqqatoqqamut cykelertarneq aallunneqaleraluttuinnartoq sammineqassaaq. Qulequtaq alla sammineqartussaq tassaavoq meeravissiartaartarneq ilaatigut meeravissiartaarniarnermi suliap ingerlernga pikkunartortai. Meeravissiaqalerusullunilu eqqarsaateqqaraanni piareersimaffigisassat tikinneqarumaarlutik. Arfineq-pingasoqeqqa tamassa aallartitsinnagu Kassaaluk Christensen silamik ilimasaarut saqqummiutissavaa. Assit Nuummi Narsarsuarmi blokkit ilaata kusassarneqarneranik takutitsisoq kingullertut takutissavarput. Unnussiorluarisi.